المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. إذن أشكر السيد الإمام على هذه التلاوة العطرة، ولا يفوتني كذلك أن أرحب بهذا الحضور الكريم من أساتذة وإطارات مديرية الشؤون الدينية والأوقاف والمركز الثقافي الإسلامي، والأساتذة الكرام الأستاذ بعلوج والأستاذ قريمس، نشكرهما كذلك على حضورهما معنا اليوم في هذا النشاط المبارك. إذن الكلمة لمدير الشؤون الدينية والأوقاف ليلقي علينا كلمة بهذه المناسبة، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سيد مدير المركز الثقافي الإسلامي فرع تيزي وزو، السادة الزملاء من إطارات المديرية والمركز الثقافي والجامعة، أخواتي الحاضرات، الباقي من الإخوان من عمال هذا المركز، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وفي كلمة عابرة فقط، وسنترك الباقي للأساتذة للاسترسال فيه. إنها مناسبة تحمل أكثر من عبرة، وإن شاء الله سيبرز ذلك السادة الأساتذة. الإسراء والمعراج حدث عظيم في تاريخ الأمة الإسلامية، وفيه تحققت عدة معجزات وتأكدت جملة من الفرائض، ولذلك مناسب جدا أن نحتفل بهذه المناسبة وأن نحيي هذه الذكرى، وقامين بالمركز أن لا يفوت هذه الفرصة ويظهر نشاطه بهذه المناسبة. وإن شاء الله أتمنى للإخوة الأساتذة أن يوفقوا فيما يعرضونه من عبر ومعاني وعظات. ممكن أنا أعتذر الأستاذ السيد المدير، سأنسحب بعد قليل لأداء واجب زيارة أحد الأئمة الذي أجريت له أمس عملية جراحية في المستشفى، فوجب علينا أن نزوره في القريب العاجل، عملية حساسة جدا، ولذلك أعتذر إن انسحبت أثناء، أعتذر منكم قبل كل شيء. وطالب في معهد سيدي عبد الرحمن المدلولي، أعتذر مسبقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن شكرا سيادة المدير على هذه الكلمة الطيبة. ودون إطالة أحيل الكلمة للسيد الأستاذ الإمام بهلول محمد في مداخلته الأولى، وهي البعد الروحي والاجتماعي لحادثة الإسراء والمعراج، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله. السادة المدراء، السادة الأساتذة، السادة الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul i kunwi, azul i kunemti. بإذن الله جل وعلا, ad d-nefk yiwen n résumé kan akkagi amecṭuḥ ɣef الآيتان العظيمتان، وهي آية الإسراء وآية المعراج. الإسراء di tutlayt n taɛrabt, maɛlic nxelleḍ cwiya بين الأمازيغية والعربية. الإسراء di tutlayt n taɛrabt هي الأفقية، يعني أسري به من مكة إلى المدينة. وهذه في ليلة الإسراء والمعراج أسري بالنبي عليه الصلاة والسلام si Mekka armi d Lmadina Lmunawwara, armi d Lquds Ccarif, i yellan tura deg umaḍal n Palestine, tmurt n Falasṭin. I yella Lquds Ccarif-agi i yellan yesɛa azal meqqar ɣer lumma lislamiyya. I wacu? Axaṭer d win akk, din akk i llan lanbiya ɛalayhim ssalam. I teswiɛt-nni abeɛda, i tallit-nni yeẓẓul yes-sen akk Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Yeɛni llant rriwayat i d-yennan dakken Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam صلى بالأنبياء إماما، sinna عرج به إلى السماء. Lmiɛraǧ-agi, i tutlayt n taɛrabt, d ayen yeɛnan lɛamud, yeɛni d lɛamud, lluɣa lɛarabiya. Walakin ad d-nemmeslay ɣef tegnit i yella Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu, ssabab rra'is ideg i tella lmuɛǧiza-agi lɛaḍima, والتي تمثل نقطة تحول في تاريخ الإسلام، deg umezruy n tneslemt, deg umezruy n Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Taneqqiṭ-nni yeɣli deg yiwen useggas anda Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam am akken yeblisi, yejreḥ. Aseggas-nni qqaren-as imusnawen di ssira nnabawiya ɛam lḥuzn, yeɛni ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iperdi tameṭṭut-is Xadiǧa, di Ṛebbi fell-as, ɛemmi-s Abu Ṭalib, i yellan am akken ara d-nini d le bras droit n yimceggɛen n Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla, n Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Mi ara d-nini Xadiǧa tesɛa yiwen n statut meqqar ɣer Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yeɛni عندها مكانة عظيمة جدا عند النبي عليه الصلاة والسلام. D netta i d-yettmeslayen fell-as deffir tmettant-is, yeɛni yeqqar-d: آمنت بي حين كفر بي الناس، وصدقتني حين كذبني الناس، وأشركتني في مالها حين حرمني الناس. يعني لم ينس فضلها، منطلقا من قول الله جل جلاله دينا: ولا تنسوا الفضل بينكم. آية قرآنية واضحة. هذه الآية وهذا الحديث، النبي عليه الصلاة والسلام على خديجة، di Ṛebbi fell-as, i d-yeqqaren: آمنت بي حين كفر بي الناس وأشركتني في مالها، لازم نسقطها على أرض الواقع. الآن يتزوج الرجل بالمرأة، ربما akken neqqar i teqbaylit, ur yektib ara lmektub gar-asen, yewweḍ-d 10 snin, 15 sna, lɛicra, tcerk-iten dderya, tcerk-iten nnesba, tcerk-iten lqaraba, cerken-ten idammen, cerk-iten ddin n Muḥemmed, cerk-iten tin n Ṛebbi. Ma yebḍa-d beṭṭu, ilaq ara ad yeḍru ɛla kulli ḥal. Mi nǧeɛluha yeḍra-d. Faraḍan yeḍra-d, ur ilaq ara yiwen ad icemmet tameṭṭut-nni ideg i d-iɛac akken, neɣ le contraire, ur d-ttmeslayeɣ ara kan ɣef le côté-agi neɣ n wergaz, neɣ tma من الجانبين, yal yiwen s lqedr-is ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Ulac lfeḍl لأحد على أحد إلا بتقوى. Ama d argaz ama d tameṭṭut, lqedr d lwaǧeb, liḥtiram lilɛicra-nni yellan akken gar-asen. Ama msebran, d ayen akken i qqaren i teqbaylit, yeɛni حصل الطلاق, ilaq lesrar-nni neɣ lxir-nni, ur nekker ara lfeḍl. Axaṭer Sidi Ṛebbi ad d-iqqar: ولا تنسوا الفضل بينكم. Dagi ad tt-id-nsers على أرض الواقع. Muqel ihi رسول الله صلى الله عليه وسلم acu d-ittebdar deffir n tmettant-is. Xas akken iɛawed zzwaǧ akked yemma-tneɣ Ɛica, ad yaḍ Ṛebbi fell-as, ad d-qqaren kra imusnawen di ssira nnabawiya, alamma tettasem. Yemma-tneɣ Ɛica daɣen d azref-is, d lḥeqq-is, yeɛni من حقها, akka i yexleq Sidi Ṛebbi جل جلاله taxelqit, mačči kan talsa, mačči kan bani Adem. Ihi deg ɛam lḥuzn-agi-na, yepirdi Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam le bras droit-ines i yellan d yemma-tneɣ Xadiǧa, رضي الله عنها. وكذلك ɛemmi-s Abu Ṭalib i yellan, am akken ara d-nini d yiwet n tɛekkazt i s i yesɛukkuz Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, xas akken ur yelli wara d ineslem Abu Ṭalib-agi, neɣ mačči d ineslem, لم يكن مسلما di tazwara, xas akken Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam كان يلح عليه, wakken ad yili من أهل الجنة, wakken ad t-id-iṣub i tmest, iggumma, yugi, yugi. والنبي عليه الصلاة والسلام قال deg yiwen lḥadit: كل أمتي يدخلون الجنة يوم القيامة إلا من أبى, ala win yugin. Donc, tiwwura n lǧennet fetḥent i win yebɣan. Win i tt-yugin, yugi-tt. Lukan ad tt-id-nsers على أرض الواقع, donc, win ur numin ara s tneslemt, yeɛni لا يؤمن بالإسلام, yessutuni tineslemt-agi, iɛawen tineslemt-agi-na, iɛawen ddeɛwa-agi, yefka-yaɣ akal nebna lǧameɛ, par exemple, yefka-yaɣ akal nxem tajebbant, yefteḥ-aɣ agaṛaj-is ad nẓall ttarawiḥ ma yella ur nesɛi wara تعذرت الأسباب. Yuklal fell-aɣ leqder xas akken ur yelli wara d ineslem. Ata Abu Ṭalib-agi-na, abeɛda ma yella من الأقرباء, yeɛni wagi-na yesɛa sin lfeḍl fell-aɣ. Ihi Nnabi صلى الله عليه وسلم yeblisi. yejreḥ wul-is. Temmut tmeṭṭut-is i yellan خير سند، d السند الوحيد بعد الله تعالى i Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام. Temmut. Yemmut Abu Ṭalib, lḥiṣar, ttaɛdiyat n wayetma-s, llan d Nat Qurayc i teswiɛt-nni. Bon, ad d-fetḥeɣ snat tacciwin dagi, yeɛni بين قوسين. Kra dagi akk bac kan ad yejbed iman-is ɣef ubrid-agi n tneslemt. I wakken kan yejbed ruḥu على طريق الدعوة إلى الله. Ceggɛen-as-d Qurayc-agi, qqaren-as: "A weldi, ma d lmanṣib i tettnadiḍ, ملكناك علينا. Tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d agellid, حبيت تولي ملك, ayya ansuf yes-k. ملكناك علينا، سيدناك علينا." Acu sen-yeqqar? "والله يا عم لو وضعوا الشمس في يميني والقمر على يساري", anukan ad sersen iṭij ɣef yeffus-inu, wa aggur ɣef ẓelmeḍ-inu, mačči kan d le statut neɣ d lmenṣib n ddunya lfani. Anukan ad yi-d-fken iṭij d waggur, jamais ad jebdeɣ iman-iw ɣef ubrid-agi d-wwiɣ akkagi. وهو طريق الدعوة إلى الله. Tagi tusa-d d yiwen warraz, d yiwen lkadu i Nnabi عليه الصلاة والسلام, d yiwen likram deg teswiɛt n ddiq, في مرحلة صعبة, nezmer ad d-nini من أصعب مراحل حياته عليه الصلاة والسلام، وهو عام الحزن. Syin ɣer da, ihi, ttekrim ṛṛebbani yewwi-t ɣer Bayt Lmaqdis-agi d-nniɣ akka yella di tmurt n Palestine ḥaliyen. Syin عرج به إلى السماء. Tura dagina nezmer ad d-nefteḥ daɣen snat n tacciwin. Ad d-nini yiwen lwali, lewzir neɣ aneɣlaf, aselway n tmurt, agellid, akken yebɣu yili le statut-ines meqqar i tmetti. Yeɛni مهما كان منصبه رفيع في المجتمع. Ma yebɣa ad ikerrem ḍḍayf-ines ara d-iruḥen, abeɛda من دولة أجنبية. Lukan ad d-iruḥ من دولة أجنبية, ad d-ires, par exemple, deg Mesrifig neɣ l'aéroport, kečč ara s-iceggɛen takeṛṛust. يعني أنت من تبعث له الراحلة اللي يجيك بها. Yeɛni aɛḍem tekrim yezmer ad t-yexdem yiwen i wayeḍ. Ihi Ṛebbi جل جلاله iceggeɛ-as-d ttekrim-nni Ǧebril عليه السلام i Nnabi عليه الصلاة والسلام. Yerna-yas-d ṛṛaḥila-nni meqqar deg tutlayt n taɛrabt lburaq. Iceggeɛ-as-d s wacu ara t-ikerrem. Tagina qqaren-d imusnawen, yeɛni lɛulama, dakken عرج به، يعني بروحه وجسده. Xaṭer kayen بعض الأقوال i d-iqqaren kan d ṛṛuḥ-is, et cetera, mais lqawl iṣeḥḥan, u ddalil ɣef lqawl-agi iṣeḥḥan akka, belli عرج به عليه الصلاة والسلام بروحه وبجسده. Ama s lǧetta-s, ama s terwiḥt-is, yuli ɣer Sidi Ṛebbi جل جلاله. Mbeɛd ad ǧǧeɣ i ccix ad d-imeslay la suite, yeɛni ماذا بعد ذلك, laǧer n tẓallit, d acu lmacahid التي رآها, i iwala Nnabi عليه الصلاة والسلام deg rriḥla-agi, neɣ deg usikel, kan s-qqaren i teqbaylit, d asikel i iruḥ ɣer Sidi Ṛebbi جل جلاله. Wagi d yiwen n ttaɛḍim, d yiwen n lkadu, d yiwen n likram i yefka Sidi Ṛebbi عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم لم يبلغه أحد قط. Ulac akk win yewwḍen i tarix n Bani Adem, i tarix n talsa, ɣer umḍiq am wagi i yewweḍ akka ucbiḥ n Nnbi عليه الصلاة والسلام. Ayɣer? لأنه ثابت على مواقفه. لأنه ur t-iɣurr ara, ur ibeddel ara ddin-is بعرض من دنيا قليل. Am akken i ɣ-d-iqqar deg yiwen wawal akkenni. عرضوا عليه الملك، عرضوا عليه المال, ulac acu s-proposin ara. Wagi ilaq ad tt-id-nesqeṭ على أرض الواقع. Abeɛda i tmurt-nneɣ, neɣ i temnaḍt-nneɣ, la région-nneɣ, llan lɛibad, yeɛni, ttaǧǧan ddin-nsen, للأسف الشديد، بعرض من الدنيا قليل. Ahat ɣef zuǧ duru ad ibeddel ddin-is. Ɣef zuǧ duru ad icehhed cahadat zzur. Ɣef zuǧ duru, neɣ ɣef manṣib akka amecṭuḥ, ɣef lviza, ad izenz ddin-is. Ad yuɣal yeɛbud cciṭan. Maca axaṭer-nni ur d-neqqar ara ad iruḥ deg ddin. الإنسان يرتقي بفكره، يرتقي بثقافته. Ur yettuɣal ara d la réculisation akken i s-qqaren i tutlayt n tefransist, yeɛni d taxelluf. Bnadem ilaq ad imuqel ɣer lḥadit am tagi, على أرض الواقع، الفوائد الاجتماعية i nezmer ad tent-id-nessukkes, ad tent-id-nessers, ad d-naf d akken tanqiḍt tamenzut, تحول كبير في تاريخ الدعوة إلى الله. يعني نقطة هامة جدا، نقطة أساسية، nezmer ad d-nini محطة أساسية في تحول البشرية، neɣ ad d-nini المسلمين جيل من جيل، ama d wid yellan في عهد النبي عليه الصلاة والسلام، ama d wid i d-yusan بعده neɣ deffir-s. كذلك nezmer ad d-nini tanqiḍt tis snat, إثبات نبوة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Ma yella tessebgen-aɣ-d albaɛḍ n tenqiḍin daɣen, ad ɣ-d-tessebgen d akken النبي صلى الله عليه وسلم d ṣṣeḥ, d tidet, d imceggeɛ n Sidi Ṛebbi جل جلاله ɣer umaḍal-agi deg nettili, neɣ ɣer talsa. وهو d-igren tiɣri, yenna-yasen i lqum-nni-ines: إني رسول الله إليكم خاصة وإلى الناس عامة. U Sidi Ṛebbi yenna-d: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Yeɛni, iceggeɛ-it-id Sidi Ṛebbi جل جلاله d talwit i bani Adam i merra. Mačči kan wid yettamnen s Lislam. وهذه بشهادة أعدائه، شهادة العدو قبل الصديق. Amer tura aɣref ineslem d win yeqqaren, d win yellan d amnad, yeqqar idlisen, yeqqar lkitabat n wiyaḍ, lmustecriqin abeɛda, yeqqar f lɣerbiyin yellan mačči d inselmen, lbaḥitin-nsen. Abeɛda wid ixeddmen ttarix-agi n ddyanat. Ad yaf d wid i d-ibedren ɣef Nnabi عليه الصلاة والسلام ayen ur ssinen ara yinselmen, u lmes'uliyya tameqqrant dagi, ana awwalan, ad lummeɣ iman-iw, donc d limam di lǧameɛ, ur ssawḍeɣ ara ahat ad ẓẓuɣ deg yimẓulla. D acu-tent tiktiwin-agi? D acu-tt lmuɛǧiza-agi i d-itebbten akkagi nubuwwet Nnabi عليه الصلاة والسلام? Ad nlum lwaldin, ad nlum lecyax i lakul, akk s kra n win yesɛan, مهما كان موضعه في هذه الحياة، مهما كانت درجة مسؤوليته. Gma ara taliḍ deg planton n lǧamaɛa, ma teffɣeḍ رئيس الجمهورية. كلكم مسؤول عن رعيته، akken i ɣ-d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام. Donc, dagi tura tessnem tacciwin-agi fi d-hedreɣ ɣef lmes'uliyya, ilaq ad nesselmed i leǧyal d-iteddun, ad nesselmed i tarwa-nneɣ, نعلمهم شخصية النبي عليه الصلاة والسلام. Xaṭer tagi, حينما ندرس شخصية الرسول، ليست من أجل دراسة التاريخية فقط، بل لاستحضارها على أرض الواقع. Axaṭer-nni, Nnabi عليه الصلاة والسلام yefka-d akk fell-as سمات الشخصية, kan as-qqaren la psychologie. Fell-as Sidi Ṛebbi جل جلاله, nezmer ad d-nefk yiwen urésumé kan akka amecṭuḥ sdaxel n surat Nnejm, anda d-yenna ɣef Nnabi عليه الصلاة والسلام: ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. كذلك imeslay-d ɣef yiẓra-ines: ما زاغ البصر وما طغى، ما كذب الفؤاد ما رأى. Ulac d acu ara s-d-ssukkseḍ i Nnabi عليه الصلاة والسلام diri. Donc, neḥwaǧ شخصية النبي عليه الصلاة والسلام ذات المبادئ العالية أن نستحضرها في شخصيتنا. شخصية النبي عليه الصلاة والسلام القدوة في بيته. Ulac akk anda i d-yeckeṛ iman-is, Sid Lmudir, Nnabi عليه الصلاة والسلام, ala deg yiwet n tenqiḍt i d-yenna: وأنا خيركم لأهله. Qqaren-d imusnawen, imnuda, yeɛni الباحثين في تاريخ السيرة النبوية، لا يوجد مكان أين شكر نفسه النبي عليه الصلاة والسلام إلا في هذا الموضع. Anda d-yeqqar: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهله. D nekkini d lemxeyyer ɣer uxxam-is. Donc, ilaq ad nerfed la personnalité-agi n Nnabi عليه الصلاة والسلام, ama d argaz ama d tameṭṭut, donc d inselmen. Yeɛni, ur d-heddreɣ ara s lkuṭi-agi n ddkar neɣ anta, d-heddreɣ ɣef lislam, ɣef win yettamnen s tneslemt. Donc, ilaq ad yerfed la personnalité-agi n Nnabi صلى الله عليه وسلم, amek yeɛdel d tarwa-s, amek yettqadar lwaldin-is, amek xas akken ur llin ara d inselmen, xas akken mmuten, amek akken yettqadar tawacult-is, ama d tameṭṭut-is, ama d arraw-is, ama d lǧiran-is, ama d leḥbab-is, ama d aɛdawen-is même, ama d aɛdawen-is même, ha? Amek yettqadar-iten, xas akken ur llin ara d inselmen, xas akken d wid i s-d-ixeddmen lmal i ucbiḥ n Nnbi عليه الصلاة والسلام. كذلك شخصية النبي صلى الله عليه وسلم في أعمالنا. Bnadem, nekk d ccix di lǧameɛ, wagi d ccix di lǧamiɛa, wayeḍ nniḍen d ccix deg uɣerbaz neɣ i lakul, كل في منصبه مسؤول أن يثبت شخصية النبي صلى الله عليه وسلم، الصدق في القول والعمل. Ttxelliṣeɣ-k ɣef 8 swayeɛ, xdem-iyi 8 swayeɛ. Sidi Ṛebbi جل جلاله فرض علينا خمس صلوات في النهار، صلي لي خمسة. ها، صلي خمسة في وقتها. Kima qal ccreɛ, yeɛni ṣellit akken iwata, itqan lɛamal. من عمل منكم عملا فليتقنه. وهو النبي صلى الله عليه وسلم sebbaq, uqbel ad ɣ-d-yini awal, yettpratikit. Uqbel ad ɣ-d-yini رسول الله إتقان العمل، هو يتقن عمله. Donc, لا ينطق kan akkagina عن الهوى, ihi neḥwaǧ i wakken ad tt-id-nesseḥḍer في حياتنا. Ma yella ad d-rnuɣ sswayeɛ-nni yeɛni meqqren akken supplémentaires, neɣ ṣṣalawat-nni بعد النوافل وكذا, ma yella ẓulleɣ devoir-inu kima qal ccreɛ, a xuya ur ttẓallaɣ ara nnawafil. Mačči d aḥeggef ara nḥeggef, أو نحتقر سنة النبي عليه الصلاة والسلام, neɣ ṣṣaḥaba, neɣ lxulafa. Ḥaca willa ur nesɛi wara droit ad nehder fell-as wala Allah. Walakin ad nehder ɣef إتقان العمل عموما، والذي هو جزء من شخصية رسول الله عليه الصلاة والسلام. كذلك nezmer ad d-nernu yiwet n tenqiḍt, هي إطلاع الرسول, ad ɣ-d-imeslay ccix après tura, إطلاع النبي عليه الصلاة والسلام على بعض المشاهد. Iwala kra n tiktiwin, kra n tɣawsiwin, maca menwala iwala-tent. Akken bɣun qerben ddarajat-nsen إلى ربنا عز وجل. Nnbi Musa, ixi d win umi d-imeslay Sidi Ṛebbi عز وجل deg udrar-nni, ha? كليم الله. Ɛisa عليه السلام, yeɛni lanbiya akken ma llan, uklalen fell-aɣ leqder, uklalen fell-aɣ ad neḍfer abrid-nsen. Walakin wigad-agi, xas akken من أولو العزم من الرسل, ur ten-yessaweḍ ara Sidi Ṛebbi عز وجل ad walin بعض المشاهد التي nezmer ad d-nini من علم الغيب. Ala Sidi Ṛebbi عز وجل kan i tent-iẓra. وأطلع نبيه عليه الصلاة والسلام على بعض هذه المشاهد التي سيتحدث عنها. Yeɛni wagi بعد المعراج, mi yeḍra الإسراء-nni, اللغة العربية, nniɣ-d الإسراء يكون أفقيا، أما المعراج يكون عموديا. كذلك nezmer ad d-nernu yiwet n tenqiḍt ad nfak yis. Taẓallit. Nezmer ad tt-id-nekkes. أهم درس نستخلصه.